nigo balinsi ya morokerio ya Bible. Omwana wembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una bale mangaye omwana bwenguko gatebya omwana wembe bangaye no menye tengabaito ochetunde baba ngaye tengakelitoke moiwe omwanjwa omurigereria n'entunde ndengo kwarigane tosanga mange tokwanira mange ekara tokorigereria igoro yechingekoro cy'omuguse omurobiryo kore tukirari tuko gocha sori tokoria ramise aiga no to somya mange ekara tokorigereria na cy'omugusi yamanyete chimbwa ne chinsoni cy'omugusi nkire cyeke aiga no tokomera nabagaka tosanga sobwa mo twarigereria mange eri twanyara korigereria kibinto byarenga koreka ebinto mbiro mu mugusi yare gokora wikama tukayaiga binte bimbiri gokorekana nimbwate tureti yabagaka abutoko sangana baraburi tukoria rero asomoroberyo omanya kante buna chingekoro cy'omugusi ereteria nenkoro Vincent Nyanja tigambargani abagani barase studio litukoria no torisko studio cheito yare gusanga mange tokwana mange ekero togosanga ase enchira engabune karibu sana ande tigambargani mwensi asomoroberyo omanya kante buna chingekoro cy'omugusi kolende ase faida yo murigererio Ndizi TV nabo chakana ereteria maikora na gocha sore eria aho murigereria amanyengo togosanga nere asomoroberyo yiga we chingekero cy'omugusi karibu sana Biamano Vincent samarieta ngoro kwa George Nyakundi oyo Charles Nyakundi bonsongo mosito noyo bonsongo omitira seito manga Nyakobi kondo galia dia kirera maetaba tegere baitomba maete kirera nero gerete chombe chikarugo sine chombe sarasini Moise kaka nyomero chiombe isanemo ongorukuruga ari manga naende nagokire koba se studio yaino naende ninde nomogoko asokoba oyomo omubwatanie omwanyagetinge Heritage Council ngoja torasore tumaye kumanya mange igoro yobuya wobo bwatanie obwa mwanyagetinge Heritage Council mase moti yankwarigani karibu sana andake nabo gotebana kyokorokwa ekerotogo kwana mange igoro yechingekero cy'omugusi era nimbiamano Vincent asesorio kurwari bageri gocha sende amarieta ane ni gonkoro kwa Kibwogo nelio musonga ngete gonkoro kwa Henry Kibwogo Kirwa ni garo yo Kibwogo ni gare oyo sawe ni garo yo Mayomi ni garo yo Siro na oyo igani gakorwa ase chinsemo giri cyabo Nyamatuta ward ase kenyoruge koro kunyamwetureko aria primary school ase igo tiangiranire bageri asoni biamono omwanchwa omurigeri buna kwa igure igo abungati yabagani tubwata seri tukoria rero ekreto gikosanga mange na gukwana mange buna botambe na gotebiga na otoko gosemia naye watosemia kirito maite twagotebia naye kubwate nkwana ndionse kubwate ngana ndionse ragani gosanga mono into asumuro buri omanya kante buna chingekero cy'omugusi enamba ye mesmes nere goita se screen yao sanga mono into una botambo bwate semi asemi mwa watsemetio mwabo abagakamba cyo tebinke gocha giya korekana watebire mtu bwate no mubwatani ase kiombekeria osobomo bwa mwanyagetinge karote byango igoro yo bwo mwanyagetinge kare gotware korieramo isani yemo ekero twanya gukina gocha kero mundanza koria isani yaye akubutolerwa obukima ekero kero muntu akubutolerwa obukima tukanyora ono muntu akubwata obukima ogenda guchiaria bomo mboyo murembe toyo ekaba omugusi akarukwanya kwerigeri ekiara kubwata isani yaye ogenda bono emburanja ansete gutoita embura cha gutoita kunaba Gusii egatotwera tukagenda tugatebana ditangani nyasaye taiko ibuke Gusii igako iwege songo gusege swai tugatebeke Gusii kenekebe tugansa korikia kuna nyakwirigeri koriege songo korigine menwende inde tukatiga omwando bw'omugusii ekero twatiga omwando bw'omugusii tukanyore tuchunguno nete tunga magembe gwakaga yagenda guchiga wansera
chinyangi chiaito goika mpaka obogambi bwaitu igotongeriaga togonya kobwatia ebisaiga bia banera bitokonya kobwatia ekero twikaransa n'abagaka ba mwanyagetinge omate omong'ina ore kobeka ebitinge n'enting'ana so omwana bw'omong'ina oyu nero okoroko oroiboro rwaye narwo okoroku mwanyagetinge ekero oroiboro rwikaransamo rogateba yaya egetinge keri kiabutokire naki tokoirania egetingamo torete obomo bw'omogusii ekero tokogenda gochikogaria etokonyora na abantu aba baito koru nyanja mate igo bagukwana ekiabo gwansera inse mpaka igoro tokogenda bali bakuri ebyasiro buraria bakwana ekiabo Abagusii okwana ekiino no moriri oiko kwana egesongo arena nago tebia Abagusii omutangani ganse goteba na Nyasaye taiko Gusii na kitoko teba na ntu abwate engoro inde ntu abwate obobisi bwitu bw'omugusii inde toganse kiombe gekoro kwa mwanyagetinge echi kitaete koreta omwando ori engororo chinyangi chionsi chiarenge kare chirane inde nari amasikani ara ngiakora mwabegete ritarie Kenyamura gotia heritage ekero okogenda obisi onde bwonsi n'Abagusii nabangete Gusii igo tware kobatebi nari bara turabaretange tware kobeka na mwanyagetinge omwando mwanyagetinge mwagote ono omwando mwanyagetinge haya bare komanya ningi gara babera baruri na tukababekire heritage nari baragende enda dictionary yeke Gusii enda basi yeke Gusii barigererie heritage ningi batebi heritage no mwando omwanchu murigeri bono no igwete tonya gusanga n'abagaka ngatie turete yabaga kura sorongo ritura Gusii otemba bwato omwando bw'omugusii andake inkyora kwane Henry igoro yo mwando nionda kwane tigankwane igoro yo mwando bw'omugusii omugusii omonyene niga bwate ekerto kwana igoro yo mwando nkonyora turi ngasi chinga kiki nebire bibono turi onta etekorari explain kidogo sekuri gare yake ngelindo omorigereria anyare kuri manya ngandiri to kwanera omwando bw'omugusii asichinga kiki bigori ebi ekerto kwanera igoro yo mwando abana baito gose bigori ebi nigo to kwamba gotwara ebirengera ringa no mugaka gosekera omugaka gukigokwa ringana riria gokwana dio mwerio inoro omwando lakini ono tatekoreta biya nga omugusii omonyene erieto mwando ne chingenjo omugusii amenyete chingenjo chiria kisokoro chitu chiamenyete kisokoro chitu akare chikare koro kuchisokoro chitu bali banyoreta abayibuli baito gwikatwa tokire nigo bamenyete ni chingenjo chiao omugusii noyo motoko nyoro bwata amaskani ayo nengenjo omugusii amenyeta monera nabo igo no omugusii oyo nkubwati arenge ne chingenjo chitugo chiaye ne bintu bia yamenyeta monabiro byo oyino oro mwando bw'omugusii bono nkwanere igoro ya maskani y'omugusii ayi amenyeta monaro bono iga tutabwati omugusii okare niga amenyete na maskani yaye abene no komenya kwaye kwa bene omugaka gagutsa turagenda nsemo ya maskani turate nagia so omwando yo gwatebire tarigirio omuntu agukigukwa no omugaka oso omong'ina bateba na gento gete ne kianyarebe gwakana tari omwando bono ing'ore kuri omwando nanda so bwagare kabisa aso omuntu ori kuri omwando ringana lyo omweri aso omugi obwata no omugaka igo omwando taikorwa ekera gukigukwa naru omwando atarachigukwa matire abantu bagotena gakwete natebete iga igakorio akuru omwando ekera gukigukwa rioka nabararu omwando atarakwa nabarakwa na mang'ana aria gukigomonyora ekera akure akwanira omuntu gete gusa omwana oye ori omwanjwa oyino orogore kurukwa omwando na mang'ana aria akwana abagaka bari mbare ko yaitania nigo bari gokora muno mugaka ori akwanete nyuma atarahera gusa nyuma atararusia obugima andake omuntu buno omugaka aise gokwana eng'ana gete atebio se no omwana oyo osino omwana barengenere omugaka emiaka yaya engakanire atebio omwana gete na akabori mongare karase gete kabori mako na akanyarebe oyino omwando oyina bongo omwando osino omwando still egakorera gento keria igamuriere to omwando yani amukwanire takamutigira oyina omwando atigerete na bagaka mbagwetani oyiko omwana ori akeire koika amang'ana ari akwana akoreke igo no mwanchu murigeria ngaito no igwete na omwando oyo karure ande muntu tare kwanda mamincha no omwando ori otebwa amaskani
amasikani nigere omugusii nigameta asa amasikani aye kagocha asa abana baye omugaka gakari korusikaria nigakari gokorora gusa gokora esaini gete yamenyekana omugaka ochira omuchi igo ono ko omugaka ogura omugaka ogura akero omugaka achira asa omuchi abantu barenge chiko nona abang'ina baye abana abanyaruka baye abaiseke abo babwata amasikani naende tonyore iga bari bakare bare gutara angebusa ebintu bari gutumika chianga chiabo ne chingoba nebintu bibi batari kuba tubabuya bakebisena bona anakiye ko omugaka oli ari goika geita ora korora egera abana bekorerania abana baba baya aibulite ekera ikira ali bekorania bakuimuka batigira omugaka ase abwenerete goikaransa ase igo lero ikigeta iyo lero twajire twaboyeti wiya lakini masikani ari takora thiki taiyo amasikani yo muguzii asirire murabona kare tukurigereria omwana nyaruka gusumu kungu tari gutambuka gitirisa tari kurine mete iguru igo yari kunyarekana igineri ngana ari abwaterio amasikani amanyete ngati nkurina kuri mukyo kugoro igoro kuri kutambuka tirisa tinko mukyo kugoro kuri no mute igoro ine tanguche yabagaka gose muguzii ameyata monero lakini lero abana babona abana abanyaruka ningikaranza akanyoka kana kari mute igoro ningikaranza kinde getanda kiane akanyoka kana okaikaranza ko borin kurtere repair ko kurterande repair rigusiri tu ndabakato no ira kurumo tego akona inyaruka yane ayata arenga asomugusii bono igeke gusieke na aro tutaite kurigia aso kwiranya omugusii omwando uri tu amenya ta monoro kale tokira na sore ekara tokonya ukwana igoro yo mwando oyo tu abwate na maskani ebinte bya unchore iri mono nkiro chekera ebinto bya unchore iri kurno bya arenge kale boni kabitayo bono iga naturega eturetirega abagaka baminto bamonya gitinge basarire ga rero ngokwanira bare ebinto bitari bike naro gukwana igoro ya matera yigikura naro gukwana igoro ya maryogo twabwate kare naro gocha akwane igoro y'ichindagira tware kuri ngoja oyo gukwana igoro yetugo naro gocha korero igoro y'obugambi ayonspi abeire bogeka na kieke twareteire omwando ito oyo okuruka omwanya gitingeri council ase tubwate chisiro isato esire entang'ani n'omwando oyo komenta ase oyo minto kirwa kwana omwando nobwate chinyangi chionsi pichi omugusii enyangi yokoiborwa omwando noro enyangi yogokina mpaka kwaruka nebwata amachikae nebwata ebikonge obekeire round omaego chenyangi eriyo kogenda gukwani chisokoro yokorara ogenda ese chisokoro chiachete nero bwata omwando oye nebwata ebinto byaye omaego chisiro ya kabere inaki omugusii ari kurigia obotenenku bwaye enibo otwara obonda ekoro kwobokami bono gose obokama usiga bagatoke mane ngoji gukwanira turi no mugusii ari kurigie otebe na nyoko igasogete ese musunte tayeta iyo basaruwete tayanyarengo yani mbarenge mbabwate binto na kya gusirwa baka moje mu byuke obotenenku abaka baminto ngukwanira na kya abantu bare koegwe eng'ombe sagare yajukini abana tome gukorera naki obukambi oburai na kibware gochoro nechiziringe chimoko se tokoruteru waserwa misini wakajingo bichioka twatera nyagite nerabieka nabandi batigara bokera ini bachire chikura sejikura obugambi obo abagaka baminto gango chabari bakwane nakyo obugambi bwarenge nakyo omuntu are ko obugambi kare nabu no turuchi mwanyagitinge naki twansire no nyene ward insari yegetse nkiriyegeke
twake no ina twaka maguta toro musayo tari bogeka tikato mwaka maguta ojo turungane nayo yoito ase mwanya gitinge abuno toroji sobukambi wakakaba mintongo kwana bale igoro ye ayonzi twakwane esireyo ya gatatu yobukambi omonchu murigereka tokonya gusangamo na haya nyakobwate nkwane ndi yonsi na bogoto bwate wetira semitandao yetu ya Facebook na wege mitandao yetu Instagram na wensemo cha YouTube bali muri chinsemo cha mwachengumbu na mogoto bwatia wetira www.ndizitv.or.ke osangamo na chako bwate nkwane ndi yonsi no bwate koboria no ganti gosemigwa no ganti otosemi no ganti koboria na bokonya gotomere message wetira sen number ejo weta screen ya kana na bagaka inyira ni bwata bagaka bandu buna kwanda igo bagaka mbona ndenkoleta sentunde ya kabire yageto kurigereria ebintu ebyonsi ase nogo yali tukulia lero akotokurigeria obunda na maskani na bwo tukurigereria mange omugaka amaskani toranya kuneirake inkioro chike bwante gokorwa uno mwanya gitinge erikoirania maskani yali arengo kwirania maskani yali arengo nigere to chama buna Gusii ose mwamenya gitinge egere to somia abana baito buna toirania muna maskani yali arengo torike bitabu tonde school na tonda no ni kanisa ase sauriyo kwirania Gusii amaskani yaye egeko eranera nyasato yete na abo igo Gusii oyo ekerari gosaba no na mabinaya ngororori nyasa uri kwagiti kwiraniria lakini lera mangana aya ngana to yasaba na to soji kanisa ime ntori koigugu amasaba na kieko era nyasato tigire no kurwa si bibilia akari koragereria paka goika twatambukire chimbebe twabene na paka no minyama twaragererigwe ogosiranto sire ase igombuya mwanya gitinga to chamo paka kamna twajagire go chamo tosomia abana baitu toirana alias twarenga maskanirane na nyasato igu mbia soko gamba na into na gusangamo na into yakara to kurigeria igoro ya maskani nkioro chabono mono gia sirire mono kiarengo karegete yo bono kiarengo karegita arengo bono norocha sa maskani ke kerokyo ya sirire pinande nkiyo bona bono iga gia sirire pikabisa ne chimbebe chiri cyo Gusii amenya tamana abana baye abagaka toiranire twamenye na abana baito bakamura baito na nonya na abaisike baito twabanyomire ekikero kigia sirire pi na kieko arakiage kiri nyasa oikama ruwaira chire nyasa tubatu kirago toitabona igoro cheki na ukanta kenchuriro na kuligereri gwaso bwagare bono ngwakwanira igoro yo mwando ekendo chebiro byana byamnyokire garia ekoro gwatebana omwando bwoko iborwa omwando wenyang chinyangi cyose mijya bwate emiyando kana tukonango oramanyo muligererio Ndizi TV na andako omwando bwoko ibonoro ryoyo andako omwanda gete emiyande ryo ratumanyanga no nebere ratoyi biamono Vincent omwando mutangani bwoko iborwa okoiboro nkwa bwaterieta dere kero korokwa buna Vincent tonte betirieta ria Vincent Onyanja bono Vincent ngai mwando kikwaru ngai kwanyuruse tirieta Vincent to ojoboli chingotikire Vincent ndiye arenge Gusii lakini Onyanja ndiye arenge Gusii omwana ngwasimori gwarenge ese nyanki yokoiboro ngwasimori arenge toje nyangi yo kwaruka igo gwasimulukorwa ono mwando ino mwando jakato mwando no gote bugojire kento keto ino mwando ino mwando kwa iboiru wasimulirwe litagete onye gogo na ende ntwari wasimuli bantu bachikoba buna bantu ababe igo wasimuli gwelieta lyo mugambi oso omuntu omuya umuntu bade chimbwa chingiya omanya kanta bya uko gwa chimbu chiri wasimuli gwa ino mwando kwa irwe omwando okabere okwaruka ino mwando enyangi okwaruka ne bwatu mwando oyemi ngote ibgole ya iwakinire nongeswa tobasa gukura ekero kwaruka gali okwaruka okure aiko chingondi chigogokoba turi gotererwa turi gotererwa rero moko na nyaktari mwabe ko onye omwana okuro ori gosarwaria kwalimiri egesaku ai turi gotererwa gocha turi gotererwa ebono wasariri oino omwando oikokonge oino omwando ko okirekiri obe umusacha dali no musacha okoba buneke bengi okoba umusacha gwanserekero kwarukibwa no akwekiranya nakyo gwakwa goko igo musacha olerire omuntu okure omanye cyo gero omuntu akure abakungura bagokura bakure kabisa lakini omwando bwoko bweke Gusii ogotebana ki gero mugaka achira mwaiguro mugako olerire
abungo ikamumanya omuntu ingana lya beire lakini nonye abangina bagukura gucia maybe omuntu oyu gagireka amuleru amache erunyagitari so emiando nero nechisemi nchiri chiarenge kubwatu urugabu bono iga basaba bakeiga orute esimi nsabu nabo bansire gochokora esimi eyenge ne wasogio koboko omubuko iso na isonkwa alitali masikani nyoko nere mukurare sova igoro oteneine mogongoye na no mumura kwarukira bono masikani kyayu igoto bundisiri kinyangi kirie ekitogo tebo mugusigo ikairane torigereringa yimbura yansite gotoita asensemo ya Mwanyagitingi Council na togosuka bosio kwanzira kire ward netware abagaka bari bagwanza gusoma igoro yeke Gusii nasoro ngotro rwa Gusii Gusii ngima na kogenda ngumbu bono na mogoto bwataga iga to gukwanira abantu ensengima na bari bategerere temba mbaigwete omonchu murigereri bono ntegete togende nsemo yo mutumokomoke keronkire na gasentunde ya kabere zo gukwanira mange ekero togosanga neturete yabagaka Mwanyagitingi cyo twasanga na barabo ingwira na sentunde ya kabere ninkoretera abageni bande abaho abagaka bande abaho aseturete yabagaka basanga munaintu bakwana munaintu agatochikurigereria ekero twakwanira maskani twakwanira omwando tochigukwanira tugo nibo ebintu ngo tochigukwana igoto basagoska kendra gotengera Ndizi TV asomurobiri yiga omanyakantebu na noro chingigekero cyo Gusii to mocha entunde ya kabere ngochera sebiro bitariye bitambe omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange machine cheito gochigo kurigereri chioka nduto koereza bunurwarite wato tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigunde bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakore to konyoro murwiro oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo nabuku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions showers consumer units solar panels inverters industrial sockets switch boxes cooker sockets circuit breakers chibasi chokobasi richianga chi insulator switches chi tester chistima chi meter boxes nebinde binge
nigobare imeyomo chokisi ase nyumba ya Gusii Plaza room number G2 na boko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigireria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa sangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kiresime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bwenguko ngaye eyo menyete nga lero kunabalema ngaye Omonchwa umurigereria na ndebono toira ndege ga sentunde ya kabere ekarato gukwanira na kurigereria igoro ye chingekero cy'omugusi nakyo mugusi yamanyete mayaga yo kurigereria sentunde ntangane ndonyara to gukwanira igoro ya maskani ndorigereria omwando aigato gukurigereria igoro yobonda asentunde ya kabere kandi nabagaka gaiga nande bagotebya mange igoro yobogambi nabego to kwane igoro yobonda nibwo tabagaka aiga na ende ase nchengabuneje abo bago to kwana mange ekaronko barigania ase studio igo moncho murigereria onye kobwate ngwana kobwate ngane ende yonsi nabo gusanga amona intwe tigari tangani kigima ndarigania bagakaba baramona intwe elio bakigosanga na intwe asenchira enkerano ase faida yo murigererio Ndizi TV nabo gotebe ritari yao ekerato kwana mange igoro chingekero cy'omugusi karibu sana ase ritari ya nkuru kwa James Mengo unyanja nyanja nkuru asakuru kubumwagamo ugirango nuts ugirango njiri birura West Nero no Mut Nero nchenkuru bugirango ya nuts okay bale go toyu karenga chingereru cyano mugirango cya ikire marule igobono ndete okwanelio yake okorokwa onyanja koru alibugirango not west chengoro ko nyanja koru not mugirango abunto kwa na mange karibu sana omugaka inchengoro kwa otenyo oyo bwogendi ogendi noyo keire noyo nyabero noyo matoke noyo mutagara umukeira shinje gune kiberida kunyira kaboko make kuna munubulire ona runuti mugirango ruguru aria ase togoteba kingireru kirwete kurwa kingireru karibu sana se studio katuje kukwana mange na kumenya mange igoro yobonda nobogambi rietandira kumwaro kali nga oryobonda obokama obokama bw'omugusi obogambi n'oburayi bw'omugusi kigima onyanja ritaryane turachaka munaye igoro yobonda n'oburayi tenda kwane ng'oburayi
umurai ase to buno mugusiare ndete koboko bukochora barai baye ninjira gite okororanga yarwite kurwa sibuku mugusi kuna renge mugusi uri kuigwira nyasaye yabwatitie kibuku yare gotebanya tanyibwate murai tare guchietokesa bwika bantu bakobeka namo barigeringa muchigete tusangi umwana umuyo urabo gutora bono rinde kara ikigia ikire boigo yame ko bagenda bamusabanga twase guru umwana yaje ko bego tobero murai tobero usini chip sa tobero sabu chip boigo umwana uyu manye kuyi guchimbi chingiye yo komanyana kyago kora abantu kogera none sibuku ari ase taudi umwani atumitu kuruku Samuel kenda pakoyese oyo mogo murabaye achorwa abo muruti wa Israeli bone kero Samuel yegeto agachikurigererie akanyorwa bamura bachese batamba baya agateba kweli nyasaye na omete gochora barai lakini bone nyasaye akamugani gatari yeruyu akamuira paka agateba ngabona baelire yakabori jese onde tayo naende ngaya umumro karegeti okolisi ngondi tauti gagocha igono system yo borai yerweta sibu no murayo muya no yo gochorwa go chipende kesa indubono abagusi na kimware kurigereria karo mutagetomora ingi mware kurigereria mwate na bono yo mugaka nyarebe eso mwana nyarebe na kwanta ko borai yete ntutukulira senkeria tukulira mugaka na bwate abantu abangi namba ya kabiri abantu abakungu basa abana mwana abakungu ubwata abakungu abana abange mbaro koma yukuligereria abana aba umwamwana naro utayikura amamonto ugutumu utari kwikana utari kwimurungani igonyo mugaga gobugambi ngurigire mukaba abana bahe nakibare nakiaba bagambire tibari nabari gochora umuntu ochorwa nginje kabiri none ubwata bakungu abange nero gochora ko bechibu yase kiabo yo bakungu bamuramiro remereye igembu yo ekuri yo murayo muya gosembu ayo murayo muya mboro oboremereria umuntu okora kya masikani ubwanjani umuntu kwabira umuntu ta okomotera kwa beke gente nkoro ryuka sa egento bunikyo ngurigere mwarenge ebino bigurige umwana bwate nkolengi ngekoro mugusi arote banga totogyo mumurekieni motogi enkoro rende ne bikora byayo maite enkoro tari kwa kamanyinga ebirengere byo muntu abwateime na biko na chegendo oinero muraito uri gochorwa ura abantu naenda gukorera kene honest ko muntu momo otari muntu murimo kwa ne kene una bono murayo yo muna bete bugirango uri kuru kwa wata agwata muntu akairo muise koye ese nginjo muntu atabwate chiom akairo muise koye ekara muira basikali baye baganda bakabwata muntu kwairo muise ke bwo muruti akaletwa abo abagaka batene nisika agateba na inje kiire to muise ke kuira baise ke nabamura injo muru iriro muise kon kani maraika mbwate ne tigaye ndanyome abantu bakachinko bakajanga kwa ono mugambi ona jireki na borongenga rero ino muise ke yanyora aira taringa na maraika era bwate ngo iriro muise kon iga kaba honest no da mundo tabwate ngombe lakini muise kon omwanjire omwirire imbo muruti ne tigaye ndamenye buno mukungu muntu yabo iga gati ko mwana uri akaru atayirichon akamaiza kona ko bangu ngora honest igomo kara watu na isaine na baga na chitiki na burungi watira mungo turasoto ndokwana mange igoro yoborai nabo igoro yobonda eturacha se ensemende ngira ngo cyasore umugako otenyo majeretere otenyo usi abangore go bare oyino otenyo ritimo ryaye otenyo naye bata ritimo ngayikwere ndo otenyo yirite dio na atwe gwetera so mugako otenyo urengo mugitutu na iridirwete kurwa umatintira na kadirwete kurwa abo bone umuntu muyakorukwa abana abanga sikinyuru na ndiridindira ndite gusiyengima asinge njale ngo mugako muyakurwa bugitutu ekara akorete nganeria abasongo bakamuira bone kara bamuira nyambono nduganitie baire ni mutu uryoye baire ni gocha otenye ngakiyemo eye una botambe Ndizi TV ega ntongero kwa kunete igoro yeri toke turaje kuona igoro yobonda ritoke nyori yango murigero Ndizi TV ritoke ninki Ndizi
ritoke nandra kiri korokwa Igiswahili nomuguruka Ndizi Igisungu mwate bari banana banana bono ritoke ndiri munu itu ari munu bwa baganda ritoke na sensengima amatoke no ari Buganda bona kara lingi Buganda ni gisibu ni cya Rwanda w'ikimunu South Africa no amatoka gutuka mono ase rira bari riteko koterema amachi ate gutine iguru no ritoke rigutuka bono ritoke riguru kwobogeke ene ritoke na ritoke ri akarori imete kubarwa ari kubaruko bumuti akarori yekirwe ri bese uri arasigo ngeri arasigwe yekirwe riguru kwa endagira muno bukima bono turate rigotoba ryabona ritunda igo ritoke ndiarengeri itu ndiarenge rya Buganda bona kiro mugusi ari kuru na riri kuru ari gocha ngwetera ekero abana baye n'abantu barwarite bari gosoka indembe yani bakoreda umuntu akanda skendembe agusangirende gagucha na kuwatera n'amanyinga ime gwetera sa amanyinga aya bakayega ritoke rirere ekero bayeka amajari arenga mamuamu bakaba umuntu yomenye n'abantu aba abantu baya abana aka n'umugakoya bari barenga burira sinyumbi yekerekyo bakanywa egaronyi bakabwena akamagutirana rira kakadeta bano gusi kamagocha ritoke tari manga no mwanchu muri riga bwe karoto akwana igo twakwana go yeritoke bono tire ne mase mwe kaseno go yiri tukoria rero obunda ine semeyemo gege gusiburunge obuguru kubukama gusiburunge obukama umugusi igamanye nga ekerari n'umukungu n'abana ubunda bwa yubutangani katu ari ubundu bwa yubutangani cyambe cyamanye go cyayime injiri koro kucyombe kinsibagira ekibisi kinsibagira cyombe n'umuntu bw'igiswahili urabona ukimuka kurangira inyoko na kingo nka ya nyoko nka yaje ko tinakurama ngo ntakubura nka inyoko agenda tadi naide nga mama yagenda baba yagenda nyoko nka yaje baba ikagenda ruki nyoko nka yaje umwana omoke nakuburi buna yabona nyoko nka yari umwana utaramanya nera kubuna ki nyoko ikiagera taramanya gwatanana lakini gwatanani bono bunaye ngurangira nga yanyoka agenda unyanja baba ikagenda gotenya ikagenda ruki ekiro mugeni ukire ekiro ekibone kiki lakini tali mama yaya mami kini Kiswahili no mwana garo kumoro kiki gusi oyo kubyarite bono ubyarite iso igakuru kunyogokuru bona gakwenda ka nyogokuru muga iso yani munyabere oyo dokuruka mo ubyarite iso omungina bona garo kunga ngayite kunga ngayi omungina genda ngayima gukurari ngayima gukuragenda talinga baba kai babale na onde mwaba baruguru ya magukuru kiki gusi iko bono bunda abana n'ubundo bw'umugaka ngo umuntu mutangana nakwana nga obugambi obukurugukia ase umuntu uri n'abantu abangi nabiranyarikana atwara umugoyomo lakini umuntu bw'umusarara yikarenga nyabarenga abana baka 15 na babiri akubarebye akabaka igokura ndanyara akabaka konde okura nando mendo konde ndo okura abanye 15 lakini mugusita ariko barabana ya mone kero aroja bandabu n'ubundo butangani usobuka mubutangani obuka bwa kabiri buguru kubona cyombe kinsibagereke Gusii usangane ni kimburi kimbiriye mete kimbiriye mete nabo ne kingondi dokoro kama cyuto sengo gicha kitabwati amatu kigarwa amacyuto no mu Gusii wona kingondi naende incyarenge buya bunetugu yo mu Gusii buna bisa kubinde wona ekimburi ekingondi eki ne kimburi esera to gukwana kimburi ne kingondi ne kiombe ekibone kare cyarenga so mu Gusii kare karanga ubuno bw'ubutine kubwa ekaro kiombe kare cy'ubutine ko umenya korona nda bayisike mwineye baye karo cyabayisike babiri batatu bane batano umayine nga kiombe kiko umuziko yogosoka kiombe 10 yogosoka 20 yogosoka 15 wona amete ngaru mutinenku asinke yaye uno ubutengu bwarenge use obukama bwarenga so mu Gusii na ekara to kurigeria obutengu buno bukama bwarenga mu Gusii na mete munari kuburinda obu ari kugera nenda nyome ngwitira sicyambe ikime ekyagera nto bwata obweyeyi ni sukuru iyi mwaje ko kabone sukuru nto sukuru yete yarengo abana bamurange sarati ase sokoro akorokeria abana ikigusii na bagakari gisarati
no mongina oyo magukoro nera abasika bakenda barara mwaye oborokia mangana y'ekigusii na kibawukina na kimubiro guchenchi bono rero okonyora inje ebintu ebi byashirire wana bana muraka bayiro machiko galia nande barenga abaya kubwa barero babweyeji bw'isukuru bakubeka kiyangu na bakubeka barozi kiyanga cyabe icyaba muno cy'emenduruki ni kiyanga kirikora kitabwati kidugi kitabwati omochoko igo ngoja turasore tenga no goja asoro mugako nyanja ndojo mugako tenya akore kuri amangana mange kine moyo ta okora ekero tokonya gukwana igoro yobogambi obu kwarigereri mwatebire nyomba gete ne sai no bogambi nyomba gete te sai ne eratokekana ase nyomba eyo omugako oyo omwana naro yomo andake chimbwe chestari chingiya lakini kuligeri nabwata abakungu abange nabwata abana nabwate obokama buna batebirega omugako oyo obogambi obo igo mwale kumulina kubwatekana omwana yomo nagera ta igwo obogambi tali kulinu abalenge kwayo na ende buna kwa nakale kirege ntoko mugikorora ngamiyo kirosire asobo nyasaye nabona indi abantu bakuligiri nende umukio ndenzemo igo bono Gusii itogaiga kinyumba nkiro none mbono yagitara kunubugambi kali nkabara babi iliyorogete ndirikoba lyoburayi muntu gakuba umurayi ngutwara iliyorogete influence sike Gusii so motera ngote emunusogete bono wasanga muntu tabwati mungusoyo nabo sanga uburayi muri kogendororo ose bwiko munyene yari umungiti utaiko sibuka akira abantu bagira asenka yayi igo murayi nabari go chorwabu uyure echikuliti twaba tugukwana sebirenge bitwa tugukwana kuno bono nsemo ya Gusii twaturi bake kurubugira ngoruguru twaturi umuntu uri kuruseneta kebaso umubwatyo emunguso enyumba yabo nabo sangiye abarayi baro guhitania banne kebaso no murararwite ugambite ubito mu cyumba wese mugirango mungare masaki mwarwite inyumba iyo obeto mu cyumba wese mugirango atinya bonsi bakwite byobisi bakwite bale gasi kumene guta na indi bagatsibo kirenzemo no muntu obo kurukunyagarama arwite inyumba iyi munyamatuta kumene gusuka na indi tocho yo bakenyingi maga kumasano bikurukunga maraga arwite inyumba iyo igasi kiti narokororanga enyumba eriyorurire Diogo korobura ibantu bonse baishanika ngambu yakora toche ni boge tutu ase Gusii torende una utete go kiramo naende ande torora bantu una bakogendere ndobwato muntu gambite Gusii ogendete chiko yare korora una church sagini so mbuge tutwa abuga buntu asangi abantu bakabo bakora abantu iserikali pitandemo nabo lingo mutisi yonde nabeto likurukwa wa director ya KPC bitangendemo igonga taringa niyo ba mbobe kokora boigo idioro lira bunga kumuntu gakora ibintu bikwenda burundu leadership tinke burayi kero kende nyasa uguchika ngabobera bogenda no babone ne guchiguru abande nabo gosanginga kubugiko bwaruro ubu bonene warure bogere wakurure boruya wakunire sigisi lakini buragenda rai buragenda maate coast na ande buragenda kise mo kindi ko kinotista nende wata na bintu bindi igonga engenjonere nyasaye bweka kororanga muntu kura abantu uikabe nechimbo chiringi nje kabiriyo yagro abantu bonse baisanika nguburayi yabogendera togotigara tasemo yo burayi bona ndane ase omugusii mwanyagetinge tinde gwase mugwatoro no musubati gete narengo murayi musubati gete narengo murayi igono gotena basubati mbarenga bari kwa barayi basubati bote kwa barayi ko babali lakini rende bari guikerekere ngo gete mono basubati bagusii ase barayi ni kanisa abukare bono chikanisa nchiarenge chikanisa nchiarenge lakini ndi mbali kirekiranya mono gukura asumu Gusii taratuka no ko banyone mbono bakuna guta bake asinginjo ndi atanga basubati bobandi kora yego tinde kwase mo ngandene musubati narengo murayasa abasubati nkora abarenga imbura yacha wedera libina ekiagara etengeri bari kogenda asokunye so munyibiwe mbura yo bari kogenda abangina bara baikira no batari abakonye bibe bagenda bakabu umuntu oria
babegete chingobo chiabo ritari kamisi chiarengo na gitira mbere ubuna kerokeria andi barenga bamasikani nandi besigete andi basikaine bagukora kurugabwo batenga umucyuri bw'umugakuria uri umunyibi ekara bakuru umucyuria akobate bono genda embura yigoroga amare embura yajaga gutu abo bari nguburai ese miyu igona bari nguburai asenza menyi embura bakaka bari tatambura ya igo bangino batensemo yabo nabaga batensemo lakini ndoje nabangina nsemo yarengense mono gakara mukona muraigete agambegete anachegete akoreki nyora nabaga kabuka abungi ekara mwale kona chebina abasubatu kabarenge nabarobu baba gati y'abantu bari bakona chebina asobugambi no burayi bali gocho ekibina byabagaka biwe kugambirwaho none nasibuku byari kugambirwa yigita iyi minute ngambata kirikobera baba sabaga bali yange yego kine kina chunkiri kuna chwege kong umungina gase gukura alkingima lakini umugaka na bali gotoerera umanyangi bagaka kubana jabana chiri ekineke ngichikurunge y'umwana uyu anya no mwana ubwata momocho bobangi na bali ko basi kineke kuna chu asigusi yani kiali kibando kiali kiali kuna mungina tabante kobo kabwene ndikobo asigusi obuno burayi asumugusi mwanya gitinge Otin, wete buna umwaka nyanja agotebaga asokona chakondo gwensi kumugusi mwanya gitinge mungina tabo ni se jombe jikomano mungina tabo tari kobo utatigo yo mochire ale tuo kolenga no komo kuri kwaye tari guikaransa iga ari guikaransa insara mburi tamuguru iga oisaransa zora mbura marojiaria ino kugambirwa igo no yo kugambirwa na akuburwa mangana aikaransi tari gotenena ogo kora kugamba maikaransa korenga no bagaka barana chego sina mangana yobo tumani anyore tuna borabwo egintu bakora kiri bakunacha muna bakomode gusine mburi yo gikoreta gusine ngombe ntayimono bagara tichombe ne chimburi ne byago chiare taje gosoira umujikorenga na ne akomeje kuri akora tumugaka gusine umururi yabugetie gusine rieta igarangiriti mwaka mengo onyanja igono komaja korira asubuzi igono kometa kurangiriyo machiko Gusii te kurangirigo na kyo kurangiria igo kurangiriyo muswati bwa isanga muswati bwa kurati muswati bwa machoge ngina otenyo ngina kwambuka ebintu bune bine byo kurangiria nabo kurangiria oyino muswa oyibona umuntu no kurangiria umuswati bwa bachoge umuswati bwo muisanga nabo kumurangiria era kya kurangiria era tari kurangiria ta nade benga otenyo wone mburi yari kali rubeje ajikorete mburi je konye bwa iga saba busibwa iga kurangiria otenyo ochira chukuye mburi tikamenga bwa thirabwo ko hitanyara ngubwo mwene iga ne mburi yari kali ari akurangiria onyanja aina mamoja bono agujikorete mburi eguru kwentorobi igo ya kurangiria umugaka enda kurangiria ngora mugaka hakurangiria umugaka ukango kumabura bwebetereri nyeni kiringi yaiko ukango kumara bwebetereri ubeke muno mugaka ndi bwe igoita umajumuri niweto aina maji tali bona barera ukurangiria kurwari ukare mahata ari ari ukurangiria kurumondoro bono majiko na balingi njiko byuburu igo burayi mbwa rengo amajiko na bekira so burayi yugo nere gakuruso bamanyite gagoja yamanyite amajiko ekene esengo korana senda bigo korana asengo ikaranzana asengo te ikaranzana ekerogo kyo mugaka nkere ikaranzira kerogo kyenye magurane usata tukikyo mugaka mukungu te igo ikaranzira nabo getegererete gabo yone bona ari ogenda kyo bisijeti isiaria nabo sangia kerogo kya bisikiraria bantu bamiga inega yetigire kere gari yo bisijeti montada ikaranzira nabo yarenge gasomo Gusii nabo na ringi nga poison niyo muntu koba nyarebe kerogo kya gisikira igo masikani ine ngento kya ringi kingi ngenene kyari kwa gacho mu Gusii kumanya na ayi naro nya sanjiti omwanchu murigeria aine nseme eri yoburayi
ega tokonya gusangana gukwana mange gwetera Ndizi TV na bogoto bwati gwetera nseme yo mtandao una nagotebi Facebook, Twitter, Instagram na bwansemo ya YouTube una Ndizi TV munya gusangamo na intwe abali bali macengumbu nagote gotubwati gwetera online yera www.ndizitv.or.ke osangamo na intwe tebi mange ekero togukwanira igoro yechingekero cy'omugusii ari twarigerere twasemirie onye kubwate nkwana inamba nere gwetaga bwa screen yao nabo tome SMS ya usangamo na intwe onye kubwate iboryo no bwate bachangira konde wonse zo kuruse konde wonse bona twabatebiga no kogosemia naye otosemie wekira bumoncho umurigereria ndarachi gukora ndete kurwa libageri ase edeke moyoko mugako tenyo engene hoyo mweryo ocha somo Gusii ochumwa mwanya gitinga igoro yobonda neriye nare kugania abantu baitu mwanya gitinga ase twaika tulinda abana baitu no kuba amachiko aria arenge kubaga chinga gichiria ase tukunyara nonya na mangana yenibo anye kunyarikana ekiombe nchiroro jinsibagira kibonete kwirana barore buna chiari kororekana ekerikyo kiara abana mbaro barero uranyura umwana tamaitie ngombe akuru agasomya se gitabro kinyata na koyerera lakini takira yero na maiso bune kororekana bune gutara bune gukamwana kinige skirie ngombe yokorwa arengana kiokora chinse michu igo tiga abantu baitu twirane asto kunyara takoro mbiye muno mwako tenyo mwako nyanja aso okorera omugusii nagotengerete kurusike gari tatorobo semi bwao igoro yobura ibu mugusii nke nargo tebaiga mwana minto nyanja no mwana nenda kuruke namina mugusii tiga tutige ko na kogenda na bono tiga tuchia moto subukiriamo kuna mwanya gitinge tunyurania mangana muna tu ariko kore bintu amo eria kabere no bugambi obuguchigocha no bugambi obonene bwensi tigana itoro osiro ne pati itotokobera obuno mugusiamo egotobeka amo montorora abantu mbararia maito bono kubuga jitaka sega ka no muntu magase ka unkarari na onari gusabanga tigatutie una kogenda na abantu bisa kubinde bie bangire ntira yabo mbiye mono omugako nyancha nabo igombi mono omugako tenyo asemwa sangira mono intrito korera nkobereria mbiye mono itali nekerengo asoko bwatana mono into sumurobiri yori tukuri ale na bali bonsi mwasanga mono intwe konekia onse abere biya ekerto asangire ne tureti yabagaka bamanyana mwanya gitinge heritage goso mwando una mwasangira mono into una twasangira monaye nimatena wesomire ntongero tama into monchu murigeria ekibono kwanyarire go kumanyana ndi matena gochibosi buna matuka kanya kaenda lituko ndo cha selinde ntabatoka wasemye go ikomo kubiyo go chana ende turigeria mange egato chikomera nabo igo ne tureti yabagaka awore bagoto semya na goto somya mange igore chimbo ne chinsoni chia mwanya gitinge tomocha gendra gotengera Ndizi TV asemerobere kubwati okirabu no nkoiko morio umurobere yoiga wechinge kero cy'omugusii ireterane nkoro kwa Vincent Nyancha goika omukubiyogocha bye bye tenga kelitoke moiwe